Масхадовс эли, суьйранна ду иза. Аушев день рождения ду. Эцу гучудовла даха деза аьлла. Иза Сурхах яц, резиденция яц цуьнан загородная, Аушев. Эцу даха деза аьлла. ТӀаккха цуьнан начальник личной охраны Авдарханов Ахьмад ву. Цо олуш шу даьхкича дика хир дара, цхьа еа машина дац, цхьаьна гӀур дара вай хьайца накъостий бала бен. Кечам бо, кечам бина, тӀаккха маршрут цаьргахь ма юй, тхо-м тӀаьхьа хӀиттина дӀадоьлхуш ду. Тхо дӀадоьлхуш через 36 некъаш вон дара, через 36-й, Горагорск, Ачалуки, Карабулак. Иштта дӀадахана по правой стороне объезд деш. Не по бакинке, да, тӀаккха дӀакхаьчча хенахь, Делан да бакъ ма ду, ас боху, вай иштта хӀунда даьхкина, некъаш вон ду, го баьккхина вай. ЧӀогӀа вон некъаш дара, оьрнаш долуш. Вай иштта хотя бы цхьа жима более-менее ма бара, по бакинской трассе дӀа хӀунда ца дахана. Ца ваьхьаш вара Аслан. Урус-Мартанех тӀех а бевлла, дӀабаха безаш бара уьш. Вай эцча даха дахьар дац. Эццахь вай однофамильцаш бу, АхмадовгӀар. Уьш бу, уьш бу. ТӀаккха вай эццахь дахча цхьа хӀума хиларх, цхьа хӀума спровоцировать дийр ду вай. Вай тӀаккха хьуна вайн новкъа ма догӀу, вай дӀалелаш ду вай. Тем более возраст молодой ву, ваьш цхьаъ ду бохуш, дог ойла йолуш лела, и хӀума новкъа ду. Валлахь, вай дӀадоьлхуш-м даха деза, хотя бы эццахь волу. ХӀан-хӀа, вай иштта ву, ас шайн луъург де, тхо прямой дӀадоьлху. Тхо прямой дӀадаьхки, тхо цхьаьна дӀадахана долу йиъ машен. Уьш ша тем же маршрутом юха хьабаьхки. ТӀаккха контролировать деш, Ӏедал хилча, пачхьалкх хилча, кхин хилча, хьайн территори тӀехь, районе ваха, хьан аьтту ца хилча тӀаккха. Ца гӀуллакх ца. Мухьаммад ма баххара, цунна преданный долчара, Мухьаммад ша волу меттиг ларъеш яра, тхо долу меттиг оха ларъеш яра. А Ӏедал название, институты власти присутствовали, а на самом деле Ӏедал дацара.